Ia, o le viiga lava ma le faafetai e tumau pea i le Atua, ina ua tatou alafai manuia foi i le amataga ma feau ma galuega o lenei foi vaiaso. Manatu foi o lea ua maea ona momoli le tatou taulaga faafetai i le Atua e pei ona tapena i ai le Susuga i le Aoao Fesoasoani, ia, le Susuga Tevaga Lava ma le EFKS, ia, i le auvaa. Tatou faalogologo foi i le feau taumolimoli o le talalelei, ia, aemaise foi o talosaga, ia, e talosia ai lo tatou atunuu, ia, o sauni atu mo le savalia o le ala o feau ma galuega o le aso. Tau ia ina ia alofagia e le Atua, ia, foai pea le maui tele i lau Susuga i le Aoao Fesoasoani, aua lou lagolagosua ai pea i le feau ma le galuega a le Atua. Ia, fiafia lava e toe faatalofa atu, o lea foi ua maseelua ma le Susuga Pule, ia, aua le tatou Talofa Samoa. Ia, malo le soifua manuia. Ia le Easter Fata. Faafetai. Ia, faatalofa i le faafogafoga a si tatou atunuu, Samoa nei ma atunuu e mamao, paaga i le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia, fai nai aso misi le tatou polokalame. Ia, e na mafaufau ananafi, faasopo pea le makamakaga o le Manu Samoa Sevens, taitoafitu. Ma le faalavelavea la le matamataga o le Samoa Manu Leaga lea na taimi faatasi. Taimi faatasi. E te ua tou fia maimoa i le tatou taaloga, ia e faalavelave le tatou Talofa Samoa. Ia e i ai avanoa o le Alii. E foi maua lenei taeao, ia toe faaauau tatou polokalame e pei ona masani ai. Faatalofa atu i le alafai mai tatou atunuu, malo le soifua manuia. Ia ua sopo foi le tatou faigamalaga aulia mai le aso Lua o lenei vaiaso. Tuanai atu ia le feagai ai ma le faamanatuina o le maliu ma le toetu o le Alii, ia atonu maua se faasiligamalosi i le tino o le mafaufau ma le agaga, ia, i le tatou faamanatuina foi o le eseta o lenei tausaga 2022. Malo le soifua manuia. Faatalofa i tama o le Ekalesia ma outou faletua, le faatalofa foi i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia ma outou faletua i Samoa nei ma atunuu e mamao. Faatalofa i faauluuluga o Ekalesia eseese, ia faapea foi le aufaigaluega i so o se Ekalesia o lo o fitaituga i le talalelei a le Alii i si o tatou atunuu ma atunuu e mamao. Faafetai mo le upu folafola, ia, talaiina o le talalelei a le Alii, ia o feagai ai tatou ma le faamanatuina o le maliu ma le toetu o Iesu Keriso. Manatu ua mafatotoga ia le fanau a le Atua i feau eseese o le eseta sa fofogaina e le aufaigaluega. Ia malo faafetai, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Ia malo le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, faatalofa foi i le tapuaiga a Taitai o le tatou Malo, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou Faletua, ia, tapuaiga a le Tamaitai Palemia, Minisita o le Kapeneta, ia, o le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, ia, ma sui usufono mamalu uma o le Palemene, ia, matou te faatalofa ma faafeiloai atu. Faapea foi ia le Faamasino Sili, Alii ma Tamaitai Faamasino ma le Ofisa o le Faamasinoga, ia, malo le soifua manuia, malo foi le alafai, ia, i lenei foi taeao fou, Faauluuluga o Matagaluega eseese a le Malo, Pisinisi Tumaoti ma Kamupani, ia, aemaise o le lavaloa o le tatou atunuu. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama i lenei taeao. Ia, alafai maia, maleifua mai i fanuga lelei. Faatalofa i le alafai mai o nai tatou matua malolo penisione, ia ma nai o tatou matua tausi i le auao sinasina i nai o tatou aiga. E faatalofa foi i tatou matua i Mapuifagalele, mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Faatalofa i le aufaigaluega i Mapuifagalele, faatalofa i ia i matou le tausi matua, le auvaega ia vaaia tatou matua matutua. Ia aua e i ai lava le vaega la e i ai o lana ia galuega lea i le aso, le aso ma le aso, e o le tausiga nei o tatou matua, le gata i Samoa nei, ia faapea foi ia atunuu e mamao, ni o tatou matua matutua ua alaala ai, ia ua fai foi atunuu o nonofo ai i lenei vaitau ma atinae ai, ia ma atunuu la ua soifua ai. Ia, faatalofa atu, ua au atu le faatalofa a le tatou polokalame ia te outou i le alafai mai i lenei taeao fou. E le faigofie le soifua faaloaloa ma le ala mai le taeao. Ia, faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ma te faatuatua ma Susuga ia Fata, ia, o lo o manuia le alafai mai. i lenei taeao fou. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Ia, afe atu foi le faatalofa ma le faafeiloai i lenei taeao i le susuga i le Toeaina, ia, ma le faletua, aemaise le aufaigaluega ma o latou faletua o le Pulega Malua i Sasae, ia, o lo o faapea ona fitaituga aua a tatou sauniga lotu, ia, e le gata o le Aso Sa, ia, aemaise foi o lenei vaiaso i lona faasologa, ia, matou te faatalofa ma faafeiloai atu. Malo foi le galulue, malo le onosai. Ia, manatu sa maua se faigamalologa i lena vaiaso, ia, aemaise foi o le tatou agai mai mo le savalia o le ala i le taunuu mai i le Aso Sa o le Toetu, manumalo Iesu Keriso. Ia, aemaise foi o le aso malolo ananafi. Ia, a lea foi ua alafai mai i lenei taeao fou, ia, talofa, talofa lava, malo le soifua. Faatalofa ia Tuila ma Manua, malo le alafai i taeao fou, aso gafua nei, pe ko aso malolo le vaega lea. Ia. Faatoa toe, o lea ua afe mai outou i le aso malolo o le Eseta, ia ua amatalia matou feau ma galuega i nei, si o tatou atunuu Samoa i le itu i sisifo. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, malo lava le alafai mai i lenei taeao, ia atonu ua manuia, maua foi se faasiligamalosi, ia, i le malologa o le Eseta pei ona tuanai atu, ia toe faaopoopo atu le isi malologa foi i lenei aso. Ia. Ia faatalofa ia Manono ma Apolimatai, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, malo lava le soifua manuia i le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, e le mafai lava ona faagaloina le lagolago autu o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia, o le Uncle Johnny, o lo o faapea lava ona lafo mai lona tauau, tausoa faatasi le avega, ia ma fesoasoani mai foi ua mafai ai ona faatino lenei faamoemoe taua. Mea lea e faatalofa ma faafeiloai atu i le Pule, aemaise foi o le Pulega, ia, aemaise foi o le aufaigaluega atoa. Malo le soifua. Ua toe 4 minute ona ta loa lea o le itula e 7 i nei tatou Ofisa Autu, Tamaligi o le Ofisa Tutotonu o le Ekalesia, ia po o fea lava o maua mai le tatou faasalalauga, ia, toafilemu le alafai mai lenei taeao. Ia. Lagi lelei le tau i nei le talafatai o Apia, ia, ma le tatou Ofisa Autu, ia, mo le silafia i le alafai mai. Atonu e faapena foi le vaega o lo o e alafai mai ai i lenei taeao, po o Samoa nei, po o atunuu e mamao, ia, ma faatuatua o lo o faapena foi le lou ala mai i lenei taeao fou, faasopoloa le filemu o le Alii i le malologa o le po anapo, ia lea foi ua sopo mai le tatou savaliga i lenei taeao fou, faaopoopo foi lenei aso i aso e tele o lo tatou soifua ma le ola. Ia e ui lava i le tatou aafia i le faamai, Ia. ia ae viia lava le alofa o le Atua o lo o saogalemu lava ia ma toafilemu si o tatou atunuu i Samoa nei, tatou paaga faafogafoga mai atunuu e mamao, ia o lo o toafilemu lava si o tatou atunuu e ui lava i le pepesi ai o le Koviti, ia o lo o aafia ai tatou. Ia sau se taimi ia faafofoga foi i nai tala lata mai o le tatou faamai, ia mo ua tulaga ua i ai lenei vaitau. A o le foi, o le tatou vavao, faafetai i le sui usufono, ua ese le vaaiga i le uso mai nei. Ou te le iloa po o le mea ae leaga ua umi ona malolo. Ia. Ua leai ma se taavale e toe taofi e le Matagaluega o Leoleo, lea e faia poloka. Sau ananei, ia, sau lava le taavale sau. Leai ma se taavale i le vaega o le auala na ou te le iloa faata po o fea pe agai mai le itu lea i Sasae. Ia. Sa poloka lava taavale i o i le matou faaitu i le taeao. Latalata i le 6 ia ae tatala mai loa, ia ae le tele foi ni taavale. Le tele foi ni taavale. Ia a o le toatele lava o taavale na omai loa ma pasi mai a, o taavale foi ia e la na taimi mai lava le taimi e tatala ai. Ia agai loa i luga o le auala ma agai mai. Sau loa i le ta o le 6. Ia ae faafetai i si o tatou atunuu, taulogologo lava le tatou polokalame i nai vaega ia, ia a o tatou i ai i le pepesi o le Koviti i lenei vaitau. Ia faaoloolomaau pea ma tatalogo i si o tatou atunuu, tatou onosai. Tatou onosai pea i lenei vaitau. O nei le a foi, o nei le toe maua mai se faamatalaga mo tatou i le tulaga e i ai le tatou Koviti. Ia pei ona i ai, ua uma ona avea'i mai e Le Ao o le Malo ia le alu atu o le tatou SOE. E gata mai le aso 8 o Me, ia, a o le tulaga o vavao ma mea faapena, ia o nei le aumai ai le isi tala mo tatou, mai le Malo, ia, o latou o lo o faatautaia vaega ia, ia, mo le se a foi se isi laasaga mo le tatou atunuu, a o tatou i ai i le faamai. O le mea mautinoa, ia, o le o faasolo pea tuiga o le tatou Koviti, ia, ma nai vaega faapena mo le silafia e le tatou atunuu. A o nei, ou te lagona o nei se taimi nei o le aoauli po o le afiafi, ia maua mai lea o se isi laasaga mo tatou, ou te lagona mo le isi vaiaso po o le isi 2 vaiaso. Pe a? A o nai vaega na mo le silafia e le tatou atunuu. Ua oo i le aso 8 o Me, ia na le avea'i mo le tatou SOE, State of Emergency, mo Samoa atoa. Ia ae tatou talia le aso, ia po o le a se tulaga o le a i ai tatou vavao, ia mo le silafia e le tatou atunuu. Ta le itula e 7, ia se i saili se tatou tala o le tau, ia aua foi le amataga o lenei aso i ona feau ma galuega. O le tala o le tau, leai se tala uiga louloua o le tau o faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau. O lona uiga, ia o lo o tulaga lelei pea le aotelega o le tala o le tau mo si o tatou atunuu. O le tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina e le Ofisa o le Tau i le itula 4:30 i le taeao o le aso Lua lenei, aso 19 lenei o Aperila 2022. O uiga o le tau, o savili e feoloolo le malosi o le mataupolu, savili mai sasae o lo o ufitia ai pea Samoa ma o le aafia ai le atunuu i ao ma nai timu i nisi o taimi. O le vaaiga mo Upolu i le aso, e ufitia se vaega o le lagi e ao ma nai timu faapea nai uila ma faitetili e ono i ai i taimi o le aoauli. Mo le mo Savaii, e ufitia se vaega o le lagi e ao ma nai timu faapea nai uila ma faitetili e ono i ai i taimi o le aoauli. Afa o le itula e 11 taeao nei, ia, e maua mai ai se isi tala lata mai, ia, o le tau mo tatou. O le tala o le gataifale. Tala o le tau mo le gataifale o Samoa, ia, faamauina i le afa o le 5 i le taeao nei, aso Lua lenei, aso 19 o Aperila 2022, ia, faagata mai i le vaeluaga o le po a nanei, ia, le tala lea o le gataifale. O uiga o le tau mo le gataifale o savili, feoloolo le malosi o le mataupolu, savili mai sasae o lo o aafia ai pea gataifale ma ogasami o Samoa. Ia, mo le aso, i le itu i matu o le atunuu, ia, o le a agi le mataupolu, savili mai sasae, 20 i le 30 kilomita i le itula, o galu 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Mo le itu i saute o le atunuu mo le aso, o le a agi le mataupolu, savili mai sasae, 20 i le 30 kilomita le itula, galu mauma, ia, 1.5 i le 2 mita le maualuluga. O le vaaiga lea i le tala o le tau, tala o le gataifale, ia, aua foi le silafia e si o tatou atunuu ua tuuina atu ona o le lagolago mai a le tatou kamupani a le Motoga, ia, ae faafetai ma le faatalofa i le Ofisa o le Tau, ia, ona o le tuu mai pea o le tala lata mai o le tau, ia, e logo ai si o tatou atunuu. Taua, manatu foi o lea ua faafofoga le tatou atunuu i le tulaga e pei ona folasia e le Susuga Pule aua foi le nofo silafia i le tulaga o le tau o le a i ai i le aso. Ia, manatu foi, ia, e moni lava e leai ni uiga louloua o le tau, ia, o lo o i ai lava nai timuga e palasi i nisi o taimi. Ia, aua ne i faatamala i ai le tatou atunuu, aua ne i faatamala i ai. Ia, aua a timu loa, ia sili ai le malolo pe a faapea o la e fai se saluga vao, o a ni mea o lo o feau o lo o fai i fafo. Manaia le mapu le paolo, se i maea lelei lava ia timuga, ia, po o a tulaga e oo i ai, ia ona toe faaauau lea. Ae taatia atu pea i ou autafa, ia, e fua i ai au feau ma galuega o le aso. O le, o le a foi, ou te lagona le vaitau lenei o tatou i ai i le faamai, o le usitai lava i le tala o le tau. Usitai i le tala o le tau. Vevela, ia, nofo lelei i le fale. Timu, nofo lelei i le fale. Nofo i le fale. I le tulaga lea ua i ai le Koviti ma le tatou saogalemu lautele. Ia, ua amatalia foi tatou 6 i le 2 i le aoauli. 6 i le 2. 6 i le 2 i le aoauli. Ia, tatala ia faleoloa ma vaega faapena mo mea e manaomia e si o tatou atunuu. Atonu ua masani foi tatou. Ia. 6 i le 2 i le aoauli. Ia ailoga lava o le a se mea e ono sau ai i le ta le 5 i le vaveao. A ono alu ese mai, ia lona uiga ia taunuu mai lava i inei i Apia po ua tea le 7. Ia, faatoa tulai lava fale po o le ta o le 8. Faleoloa, ia ma le tele lava o fale e fai ai faatauga. O le o nai tala o le faaiuga o le vaiaso, e tele lava tala tapisa a nai tagata e i mea lea o le tau o oloa i faleoloa. E le sese le tala lea e aumai e nai tagata, o le tala o le faleoloa ma tau o oloa. E i faleoloa e taua e nisi e taunuu atu i le faleoloa ua amata ona leai ni oloa i luga o le faka. Toeitiiti lava nai oloa, ae sau fesili atu i le tau, matua uiga ese lava le tau. Toe faaopoopo i luga se isi vaega i le tau. Po o le, ia atonu e taua foi faalogologo mai le aufaipisinisi. Ia, atonu e ailoga e tatau ona siia le tau o le oloa i le ina ua laiti. Ia, e le tatau. Ailoga e tatau ona tau lava po o le a le toe tolu toe fa oloa la i ai ae tumau pea le tau. Pe oo foi lava i le pisi lea e pisi ai tatou i faleoloa, e le tatau lava ona sii, e tatau lava ona tumau pea tau o oloa i le tau la na aumai e faatau ai lea oloa ma lea oloa. O le o nai vaega taua ia ae le i see atu i faamamafa o le tatou valaau le numera 718 9860, Matagaluega a Alamanuia ma Leipa, pe a faapea o lea ua e tau atu i le faleoloa, ia, o le tulaga lena lea e i ai. Na lou mei mai lava i fafo o le faleoloa vili loa le numera lena, tau sao lava i o i le Matagaluega ia le igoa o le faleoloa ma le mea la e tu ai. O le numera o le 718 9860, numera lena. Valaau ai le Matagaluega a Alamanuia ma Leipa, faamau ai le igoa o le faleoloa, ia, ma le mea la e tupu ai. A o le upega tafailagi, o na e i ai le pepa faatumu, ia, mo vaega na e manaomia pe a faapea ua e le fiafia i le faleoloa ona o le tau o oloa. Ia, toe tau atu le tatou numera lena i se taimi. Ia, ae o le a fai sina tatou malologa, a toe foi mai, ia ona tatou see atu loa lea i sasa o le Koviti, ia ma se tala lata mai o lo o i ai le Koviti i lenei taimi. Sina tatou malologa toe foi mai, faaauau le tatou polokalame. Se fili sa lafi mai tino i le. alofa fia fai aiga. Niusila sa faalilolilo mo se faatasiga. Le alofa fia fai aiga. E se faanoanoa ai ma loimata. Ua laei taua i faanoanoaga. Ia puna e pea le alofa i o taua. Mafusia ai taua. Ia puna e pea le alofa i o taua. Mafusia ai taua. E se faanoanoa ai ma loimata. Ua laei taua i faanoanoaga. Ia puna e pea le alofa i o taua. Mafusia ai taua. Ia puna e pea le alofa i o taua. Mafusia ai taua. Toe taliu mai le tatou polokalame, ia o nai faafiafiaga e faanofo malie foi le alafai mai i lenei taeao fou. Ia e faatalofa atu le tatou Talofa Samoa pe a faapea faatoa maua mai le tatou faasalalauga i lenei taeao, po o fea lava, Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia malo lava le soifua manuia, malo le alafai mai i lenei taeao fou i feau ma galuega. Manatu e le o taeao fou nisi, o la ua oo i le aoauli isi. Ia ae ma faatalofa atu, ia atonu foi e le afaina le toe faatalofa atu o le a ta le 12, ma nai vaega faapena, ia ona o le eseese o taimi o lo o i ai tatou. Ia ae o le faatalofa i le Matagaluega o Leoleo, Matagaluega o Leoleo, Komesina, Sui Komesina, Faauluuluga o Matagaluega eseese i le Matagaluega o Leoleo. Ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, galuega fita o feagai ma outou i le vaaina o le tatou vavao, ta loa le lua, ia faagasolo loa ia le leoleoina o le tatou vavao e le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina. Ia e le se galuega faigofie. E a foi la ona le faigofie? Ia aua leaga e faafaigata e tatou. Ia o le faatalofa ma le faamalo i galuega sa faatino. O lena foi a o feagai tatou ma le ESETA, ia le gata foi lea, ia o galuega faaauau pea a le Matagaluega, e le gata i le Ofisa Autu i Apia nei, ia faapea foi ia Ofisa o Leoleo i nuu i tua, le gata i Upolu, ia faapea foi ia le motu tele i Salafai. Faatalofa atu Komesina, ia malo lava galulue, malo taitai, ia malo tautua atunuu i le leoina o le tatou atunuu, ia a o feagai ai tatou ia ma le tatou vavao o le Koviti. Malo galulue, e le faigofie. Faafetai foi i nai aiga ia ma nai kamupani lea alolofa ane. Maua tala ia o lo o alolofa ane nisi i le auso ia a o galulue ai, aemaise lava i fale kapoleni ia e tutu i vaega o le talafatai nei o Apia. Ma le gata i lea, ia o Afega la e i ai le isi fale kapoleni. Ou te lagona e le iloa po o i Faleolo la e i ai le isi fale kapoleni. Faasolo agai i le itu lea i nai vaega ia o le... Ia, faatalofa atu ai i le Matagaluega. E faatalofa atu foi i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, lau Afioga i le Ofisa Sili, ia, aemaise foi o le Pulega, ia, o alii ma tamaitai fomai, tausi soifua, ia, ma so o se auaunaga lava o lo o faapea ona ofoina atu e le Matagaluega, ia, e le mafai ona faagaloina la outou galuega o lo o faapea ona galulue ai, e le gata i Motootua, ia, o i inei i le taulaga, ia, aemaise foi o falemai faaitumalo i inei i Apia, motu tele i Salafai, ia, aemaise lava o tatou atunuu atoa. Malo le galulue, malo foi le onosai. Ia, e le mafai lava foi ona faagaloina la outou auaunaga, ia, i tatalo a le aufaigaluega, ia, aemaise foi o le atunuu atoa, talosia ai outou faiva. Malo, malo lava le onosai, malo le galulue. Le gata foi Fata i lea faatalofa i Matagaluega o lo o lagolago i le vaaiga o le tatou vavao, ia, ma le tatou Koviti, pei o le Matagaluega o le Fuimu, Matagaluega o le Malosiaga Faaeletise, Matagaluega o le Vai, ia ma nisi Matagaluega ua te le o maua. I latou uma foi o lo o fesoasoani, ia malo lava, faatalofa lea mo outou. Faatalofa foi i le Komiti o le Faalavelave Faafuasei, le NEOC. E le itiiti le tapenaga o lo o tapena i ai le Komiti, ia faapea, aua e te lagona o lea e vaai lelei e le tatou Komiti, ia aemaise ai tatou Matagaluega o Leoleo ma le Matagaluega o Soifua Maloloina. Faiga o i latou pe aafia i le faamai, o le tausiga, o le toe, o le toe foi mai e malosi, ia toe foi e galue, ia vaega uma na o lo o i ai le tatou Komiti o le Faalavelave Faafuasei. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa mo outou. Malo lava le galulue e tautua si o tatou atunuu. Ua tea laitiiti lava, ua 18 minute e tea ai le 7, ia, o le a see atu mo se tatou, mo le tatou polokalame o le faamalositino le ola. Taua ia o le, te iloa le mea Fata ua ou taua ai le taua o le mea lea. O le faaiuga o le vaiaso lea na tea nei, lea na aloaia ai le faalauiloa mai a i latou o lo o vaaia le tatou faalapotopotoga foi lea o le Kidney Foundation. Ua matua faatuputupulaia ia le mai lea o le faaletonu o fatugao i si o tatou atunuu. Lona uiga o le tuā o le vaega lea, o le faamama toto. Lona uiga, ia, e taua le faamanatu o le tatou polokalame, faaofi le faamalositino i le vaega o lau polokalame o le aso. Aemaise lenei taimi, tatou nofo i le fale, ia tele lava na o atu loa tau sasami, momoe loa. Ae manaia sina taimi o le afiafi e fai ai sina faamalositino i le fale, ia e faamigoi ai foi le tino, ia ma maua ai le tino malosi. Ia ona o nai faafitauli e pei ona. Ae o le a see atu i le tatou 20 minute e tea i le 7, see atu mo le tatou polokalame o le faamalositino le ola. Exercise is life. Faamalositino o le ola. O le faamalositino e muamua lava ona faavevela lou tino. A tau i le taimi o le a fai lau exercise ua mafagifaga ia po ua lusi uma foi ia sooga o lou tino. Ia lea la o le a amata i le pule a oe pe te sitepu. Ia lea la amata la le ta exercise lea o le tau o le step, o le step. So it's 30 seconds, 90 seconds. Ua vevela, ia. Lea la e sound loa aua o le faamalositino. E pei o le fau mo le fale. E muamua le faavae. Lou uiga o le faavae, o ou vae, o fai lou vae. Faasoasoa lou magafa lea la tatou atu e fai tatou vae. O luma ou vae. E taoto i i. A paleni lelei ou vae ma lou shoulder, ia, square. Ia, taatia lelei lou tino. tu lea i luga, e tai 3 lava seke e fai. Asi, 2, 3, o i nei o oe. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ia koma foi la ea. 30 seconds seke malolo ai lau magao. Ia koe alu foi lea o le isi au seke. Vave lau pupula nge i whai o ua kasi o ua kele o maina. Fai le malolo ua i lalo faapea. Ko lei lau magao a 40 sekoni se i kilia lau magao. Ia. Fai loa lea o lau seki mulimuli. O le faavae lava lea o le tino o le tagata o vae. Asi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay? Ia, se valivali laitiiti foi faalusi. Ia, mai loa le ia, faasao lau nofo. Ia, alu atu, asi, 2, 3, 4, 5, ia, 6, sao lau magao. 3 lava seke e fai. Asi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Fuafua lau faalogo o kigau vai e faalima ae aua le 10. Ia la seki. Asi. O luma lau vae ma tou luma o vae, ae le i faia kua. Lea la o le a fai kua o vae. Pei e build up ai le ia kua o le back o vae. Sau loa le tasi, 2, 3, 4, 5, ia, 6. Rest your vae i luga o le stand. 30 seconds. Lau seki mulimuli. Tasi, 2, 3, 4, 5. A o loa langa e maga. Ia, ngai ofo loa le faapea pulei lou kua. Ati lou kua. Tasi, 2, 3, 4, 5. Ia koma. Se i faasao lau magao. Ia, koe alu. Tasi, 2, 3, 4, 5. Ia, koma, ia, koe alu. Tasi, 2, 3, 4, 5. Ia, ok. Nofo mai luga malolo. Stretch your vae, ko mai vae luga. Stretch it. 10 seconds. To the floor in the driving rain. My head is aching. Exercise is life. Faamalosi tino o le ola. Exercise is life. Faamalosi tino o le ola. O le tatou polokalame lena o le faamalositino o le ola. Ia faatalofa atu foi ma faafetai ai i le Susuga Toleafoa Hims, ia ma le tatou falekoleni a le Hims Fitness Center i Vaivasatai, ia mo le tau tuufaatasia o le tatou polokalame lea o le faamalositino o le ola. Meaai paleni, tino paleni, tino momosi, soifua umi. Yeah. O le nai sini autu tulituliloa na o le tatou polokalame. Paleni lau tausami, ia, paleni le maualuga o lou tino ma lou mamafa. Ia, momosi lelei lou tino, faigofie na fegasoloai ia le toto i musele o le tino, ia, ona fesoasoani lea i le soifua faaloaloa. Yeah. I lenei vaitau, e faigata ona opoia tatou i mai o le tino. Pei ona i ai, a o le tulaga la lea e i ai Fata le faalauiloa i le vaiaso na tea nei, atonu e silafia e le atunuu, a le Komiti ma le Faalapotopotoga a le Kidney Foundation. Ia faailoa mai ai le ia le tulaga o lo o maualuga i le tatou atunuu ia i latou e aafia i le faamai lea o le foi lele o fatugao. E le o matua o le tala na aumai e le faalapotopotoga, matua manaomia lava ia se auala e foia ai taimi lenei. Se auala e foia ai. Matua manaomia, lona uiga e ogaoga le tulaga lea e i ai. Ia o nai ala ia e atonu e mo tamai sekepukepu laiti foi ia, amatamata atu ai i nai tamai faamalositino, atonu e muane, ia ua le toe misi lau faamalositino i le aso ma le aso. E le gata o le faamalositino a o le tausami i meaai paleni. Tausami i meaai paleni. Meaai paleni, aua o le mea lena lea e tupu ai le faafitauli. O le le paleni o mea tausami e faaaoga. Ia, ma isi lava mea tai pei o le tulaga foi lele o le sikareti, ia o le pia, tulaga faapena. Ia, o tatou lava, o tatou lava e faia le faaiuga o tulaga uma faapena, aemaise foi la le vaitaimi lenei i le Koviti, taua ia o le meaai foi lele o le supo. Tele le fualaau e ave i ai i totonu, Fiu, ave i ai ma le fiu, saina. Ia ona, tusa la pe le pe te le tausamiina ia se meat, a o le suavai la lea, ua fiu e lava lena e, a alu le tama i totonu o lou tino matua manaia, paleni lelei mea uma. Manaia, manaia tele le faamanatu. E leai lava se isi e faia. O Tatou lava. Tatou lava. Tatou lava. I nai vaega na, ia, e pei ona aumai ia le faalauiloa a le Faalapotopotoga o le Fatugao Kidney Foundation. Ia, ua matua manaomia se ala ia e faaitiitia ai le aafia o si o tatou atunuu ia i mai o le fatugao. Sao lelei ia. Ia, ona o tulaga faapena. I lona uiga ua tatau ona fai ni gaoioiga a tatou. Ia, o le faamanatu lea a lau tatou polokalame Talofa Samoa, ia, taatia i ou tafatafa o le faamalositino le ola, ola faaloaloa. Lau tausami paleni, pei ona saunoa Fata, ia, tausi lelei le paleni o lou tino, o lou maualuga ma lou mamafa, ia, o le tino momosi, ia, soifua faaloaloa. Soifua umi, tulituliloa le tatou polokalame pei ona i ai. A o le tatou Koviti, aua e fesoasoani, feokai lelei le tatou faamalositino ma le Koviti. Ioe, taui lelei lava. Maua mai oe i le Koviti, ia, o la e te fit, la e te le misi lava lau faamalositino i le taeao ma le afiafi. Ia, e sau foi lava, ia, e te le lagona tele. E i ai nai tagata ua faaleo latou tautinoga ina ua toe malolosi mai le Koviti. I luga o upega tafailagi. Se mea taua foi i lou iloa. Faamatala mai ai ia le tulaga na i ai ma tiga, ia, na o latou lava la e iloa le faamaoniaga o latou mea la e fai. I latou, ia, a fua i ai, ia, e taua foi, ia, e nofo uta i ai tatou ia e le i maua i le faamai. Ma le isi lava faataua o le fai o lou tui. Fai le tui. Fai le tui puipui. A o nai vaega na, tatou oo mai loa lea i le Koviti, o lau talifofoga, aua ne i galo, aua ne i galo lau talifofoga. Talifofoga. Pau lava lena o le mea lea te lagona ana faapea, fai atu Fata ana tele ni au tupe, ke vaai loa i le tagata e leai se talifofoga, ave loa i le $5. Faatau ai le talifofoga. $5 le faatau ai sau talifofoga. Leaga pau lava lena o le mea lea e pau i le tatou atunuu, tele lava o taimi e ta te fealuai atu i Apia ma le, e i ai lava tagata e le o faia ni talifofoga. La e faatamala a. Faatamala ia. E i ai lava le tagata e le o faia se talifofoga. Ia ae ona e le o, e le o, o le uiga o lau tala, ia e leai se mea e ta te soona luga ai foi lota ita mafaufau, aua o lea ta te iloa, leaga e le o tufa fua talifofoga. La e faatau. La e faatau. Ia, e i ai lava le, ta te iloa foi le tulaga o lea tagata ma lea tagata, a, e faatau le panikeke e ave ai ma tamaiti, ae tuu lau talifofoga. A, pe a sau i Apia. E manaia foi lava le aikia lea e fai i le isi faleoloa lea i i ia matou. A, a e alu atu e te alu e fai lau faatau, ae leai sau talifofoga, ia e malie la e faasa oe ona e alu i totonu. Manaia. A, o ituaiga gaisasa laiti na, a, A faapea la o faleoloa uma lava latou te faia, ese le manaia. Lona uiga ua tinou tagata e fai Tino u ai loa lea o tagata e fai le talifofoga. Ia aemaise foi o le lautele, ia aua o lea foi tatou te avatu i le mamalu o le atunuu, o tai ofisa o le Malo, o lau talifofoga, o lau pepa tui, o mea na e mafai ai ona e alu e fai sau feau taua lava o e manatu e fia afea ai ni ofisa o le Malo, ia ona o le tulaga e pei ona i ai le puipuiga. O le aso Toonai Fatu, na ou sau ai i le, na ou sau i le faletupe, tau sue ai sina tupe. Ia, na ta tutu lava ma ta matau, ia, atonu lava e faatalasua ia lau vaega na matou tutu faatasi. Ia, a o au ia ua ta mafaufau lava, e faatalasua ae le, e le o fetaui le taimi e faatalasua ai. Ua matou atu nei lea e faasoa mai e si toeaina lea matou e o i totonu. Ia, e i fafo lava la si toeaina matou te ai na alu le toeaina i se mea, a ua saputu atu la tagata foi ia, ua le taitasikasi lava. Tusa e maua le mea foi lele, sau i fafo le tasi, alu atu i totonu le tasi, sau i fafo le lua, alu atu i totonu le lua. I le faasoaga lea na i ai, sole, e le i sau i fafo se isi, a ua sosoo atu e isi tagata. Ia na o atu lava lea i totonu ia e i ai si mafine na na fai mai lana tala foi lele, ia, sole, pe a ua tatou tumu i tua i i, tumu, ia ua leaga ua tumu, ua lea ua tumu, ia la ua ou pito lava au i luma pe toe toatolu ou oo loa i luma, a o tua mai la o au lea e fepisa ai tagata ia ua, pe ua tatou tumu e, ae o le tala, o le isi leo lena na ou faalogo atu i ai, le tama se popole fua i ngā mea o Koviti. Ia, e tailo i ai, a o au lava, toeitiiti lava ta faasaga mai, a, ia, aua a faapea la fai mai, popole foi ngā Koviti, a o la e Koviti nai, e Koviti uma lava matou ia i totonu o le mea lea. Ia, e lavevea uma lava outou. E lavevea uma lava matou. O au la, o la ua ou tilotilo agai i o i le teine o le faletupe, pe fai mai sana tala agai i i le, a, e aua ou te lagona o le, i lou manatu, o le aufaigaluega e tatau ona fai mai tala i le auvaega lea e faamalosia e latou le mea lea, a. Pau lava le tala a le teine na fai mai, a o fea le toeaina na i ina? A, o le toeaina lea e faasoasoa tagata i totonu. A, ia na ou oo loa lea i luma i le tala tupe, o alu atu lea ou fai i si teine, e taga ona outou fai i tagata ia e omai i totonu. A, ia ae akaaka si teine e leai sana tala na faia ma, a, ou fai loa lea i ai, ou fai atu, vaai, tele o le tou avanoa tou te fai ai i tagata ia. A, vaai oi, ne i te i ua fai atu ou te alu i fafo e, a, pe a, fai lele o le malosiaga lena o le aufaigaluega. A, tu loa pe fai le faigaluega a le pisinisi lau faleoloa, matua tele lava lau iatau e te iloa e mafai ai ona e le faia le faatau a le tagata i le taimi lenei. A, Pe a leai se talifofoga. Aemaise i latou lea e le o, e le o foi lele faamamafaina le tausiga o le faamai. Mea o le faamai. A. Manaia, tāua tele. Ia, o nai vaega na pei ua faamatala, ia, ua nofonofo lava ma ua faalogologo mai, sole, te ofo i nei tagata alii le alolofa alii. O lea e naunau i lana seleni, ia ae le, a faapea nei o lea e mai na ia, oh, sole lona uiga e mamai uma ai lava ma matou. Ia, a o le mea na ou fai atu ai, aua e, na uma loa ona fai lau mataupu ou savali mai loa, oh, sole, e le, e faatagata matua le tagata. E faatagata matua le tagata. Ou sau loa lea, e fai atu atonu o la e faalogologo mai. Ou sau loa laia, pau lava lau tala na fai, ou fai atu, malo, malo le soifua toeaina, aua ou te sau la e tu i au faitotoa. I, la ua oo mai luma. Ua oo mai luma lea ua, lea ua faaso. Ia ou sau loa la, fai atu, malo le soifua toeaina. Ua i ai tagata ua feoti i le faamai. Ia, ou sau loa i fafo. Pau lava lea o lau tala na fai ai, ua i ai tagata ua feoti i le faamai. Ou sau loa i fafo, ia a o, ia, ae o le uiga lea o le tatou, si tatou atunuu, a, taulogo i le tatou polokalame, ou te lagona, le aufaigaluega a le Malo ma, a, e i ai le tou aiatatau e fai ai i le tagata lea e pei e faataaloalo le faiga o le tatou Koviti, a, e le faia lau mataupu pe a e, a, ae tulaga na o le tatou Koviti o lo o i ai. Tautuana lau talifofoga, tausi lelei le va. A. Tausi le va. Tausi le va. Tasi le lima i le 2 mita le va ma le isi tagata. Ulufale loa i totonu o le mea lea e fai lau mataupu, tilotilo loa le mea lea e i ai le fagu foi lele e tafe ai ou aao. A. Ona e tu loa laia e tausi le va ma le isi tagata. A. Ia. A o nai vaega faapena, ia mo le silafia. Faafetai si mafine lea na fai le i le tama lea e, a, pei lava o la ua tumu latou i tua i o. A, ituaiga manaia ituaiga faamanatu na. Ia ae tatou atunuu, e te i foi ua oso ifo se finauga ma se misaga a se isi i nei mea. A, ua i ai tagata faapena e faalogo mai loa ua fai atu faapena e vaai la le sau. A, agi mai le afa latou. Ke, ia lea ua tele fua le vevesi, ae le o se mea e ono vevesi ai. E le se mea e ono vevesi. Pei o le isi mea lena na ta, na ta, na ta nofonofo ai a, ia ua le fia faia faia sa tatala, ia ne i te i ua, a, te i ua tulaga faapena, ae tatou onosai le tatou atunuu o Samoa, tautuana le tausiga o le va i tulaga faapena. A faapea lea e te agai mai Apia nei e tala sau tupe, te lagona o i ina lea e tumutumu i ai tatou ma le kea i le va o le talaga o le tupe. A, pei lava ona fai atu, ia, a taatia lava lau tupe i le faletupe, e te toe sau lava i le masina fou, la e taatia ai lava le tupe, leai ma se fuainumera e suia. A, ia, ae mai Koviti, auga o le faamai ma e tigaina, ia, ona e le maua lea o lau tupe, a, te mai atu i tou fale, ia, te ua a ni pefea o lou gasegase pe a mai i Koviti, ia, ae la e teu lau tupe i totonu o le Tusi Paia ae le maua e se isi. A, nai vaega faapena mo le tatou Koviti. Ia, a o le faamanatu lava o le tatou Talofa Samoa, tautuana le tatou Koviti. Fai talifofoga, fai talifofoga, ia, o le tausi le va, tausi le va, Tausi o le va. le vailaau foi le tafe ua ao, a, tamai fagu laiti, pei e fai ana fealuai ma uu, ia, e tuu, tuu le isi tasi i totonu o le taavale, ia, tuu le isi tasi i totonu o le fale, a, nai vaega faapena, tuu le isi tasi i lau taga, ia, e te fealuai lava ma faaaoga, ia, a o nai vaega na mo le tatou Koviti. Ae pei lava o lea ua tapena mai ia Susuga ia Fata mo nai lipoti o le tatou Koviti lea ua i ai. Ia, pei o se tulaga lena o lea o le a tolaulauina atu se taatiaga o i ai le Koviti i le taimi nei, i le 96 itula talu ai. A, o le, o i latou, o le aofaiga o i latou fou ua pesia i le siama o le Koviti 19, ua 1,154. 1,154 mai le aso 12 Aperila seia oo mai le aso 15 o Aperila. Tolu aso. Ioe, o le latou lena ua aafia. O le aofaiga o i latou ua aafia i le Koviti-19 talu ona mama i tua le faamai i le aso 17, 5,884. 5,884. O i latou o e na malaga mai fafo sa pesia i le Koviti, ia, mai ia Novema o le tausaga talu ai, 2020, e 63. A o le aofaiga atoa o e ua pesia i le Koviti-19 i totonu o Samoa, 5,947. 5,947. O i latou o e ua maliliu, maliliu fou i totonu o le 96 itula e toalua, a o le aofaiga atoa o e ua maliliu talu ona pepesi i tua le faamai o le Koviti mai le aso 17 o Mati 2022, e toa 12. Toa 12 i latou ua maliliu. Ia, pei o se tulaga lena o lo o i ai le taotoga o le faamai, ia, mo le tatou atunuu. Ua uma le faitau selau, a lea ua agai i le afe i latou o lo o faapea ona pisia. Te lagona o le tai 300. Ah. Tai 300. Tai 300 ma ona tupu. Maua ai loa le 1000 ma ona tupu mo le 3 aso. Ma le tolu. Ia. Nai faamaumauga ia mo le silafia e le tatou atunuu. Ia. O le faigata o tatou, ia, ou te lagona e i ai lava tagata la e gasegase ae le i lipotia. E le o lipotia i le Matagaluega. Pei o le, ia, ae o le tau pea ona tolaulau atu ma faailoa atu le tatou lipoti lea e tuuina mai. Ia. Mo le silafia e le tatou atunuu. Atonu toe faamanatu ai, ia, o lo o e leai se alualu lemu o le tatou faamai. O lo o alu, ae ou te lagona e tele lava nisi ua oofia, ia ae le o maua, e le o faamauina foi i faamaumauga. Ae pei lava ona i ai le pepa a le Matagaluega i luga o upega tafailagi, Ia. E mafai ona faatumu pe a faapea na ua e maua i le faamai, ia mo faamaumauga, mo faamaumauga a le Matagaluega. E taua foi faamaumauga, ia e fua i ai latou fuafuaga alumamao, Ia aua o latou e fautuaina le Malo ma le Komiti o le Faalavelave Faafuasei i faaiuga e fai i le tatala ia ma le loka. Ia e fua la, e le itiiti le taua o lou faailoa ua e gasegase, pe faailoa ua i ai le tagata o lou aiga ua maliu. Vaega faapena mo le silafia, e le itiiti le taua, tele o le taua, ona o fuainumera na e fua i ai faaiuga fai a le Matagaluega, e le Pulega a le Matagaluega, ia ma fautua ai le Malo ma le Komiti, Komiti o le NEOC i le tulaga o lo o i ai. Ia, o le fautuaga lena, e fua mai le faaiuga, loka pea, tatala a le Kapeneta ma le tatou Malo o lo o i ai nei. A o nai vaega mo le silafia, o le vaai mamao a le Matagaluega ma le Komiti o le NEOC, po o le isi 4 vaiaso i le 6 vaiaso, ia, ua i luga le tatou, ua peak ai le faamai. Ia le iloa po o le a le faa-Samoa o lena mea. Tusa o i ina ua o le tumutumuga lena ua oo i ai ua tatau ona foi, o le a se, tusa o i ina e tatau ona tele loa tagata e aafia. Ia. O le isi 4 i le 6 vaiaso. Vaiaso lumanai. Lumanai. Te le iloa po o afea e faitau ai, po o le a le faitauina, po o lea ua faitau atu i le taimi lenei, po o se isi aso i lumanai atu, ae 4 i le 6 vaiaso. Ia. Lona uiga, Aperila, Me, ia. Po o le amataga o Iuni. O Iuni, se agaga o Iuni. Ia, ua amata, ia manatua foi o le tatou vaai faa, tatou tilotilo i ai i suesuega mai atunuu mamao, e tau loa i le tumutumu le faamai, ia, alu ifo loa i lalo le pepesi ma, a. Atonu e oo atu foi i le taimi lena ua atoatoa le faatinoga o tui. A. Ia, le maualuga la lena e alu ifo ai loa la ma amata loa ona toe faifaimea ifo i lalo, ia ma fua loa i ai ia faaiuga fai. A. Tulaga na lea ua i ai fata, pei o i ai Niu Sila ma Ausetalia, aso 18 ananafi lea na tatala ai Ausetalia e te le toe alu atu fai sau siaki ma sau mea foi lele. E alu atu lava e alu loa i tua. Alu atu lava e alu sao i le tou fale. Ona la e mafua mai faaiuga na, ina ua toe foi mai lalo le faamai ua faaitiitia le pepesi, ia, ona tatala uma loa lea o tagata e fai nai vaega na mo le silafia e le tatou atunuu. Ia, a o le vaai mamao lena a le soifua maloloina, toe faafetai mo le galuega tele o lo o fai, ia, o le 4 i le 6 vaiaso, ia, e tau ai tatou i le tumutumu o le malosi o le faamai e aafia ai tatou, ia, e uma loa lena, ia ona faaifo loa lea i lalo. E le gata ina faaitiitia tagata e pesia, ia ma vaega uma faapena, ia, ae ou te lago foi ua tau masani tatou i le, i le tele o vaega e pei saunoa Fata, ia atonu e oo atu i le taimi lena i le peak o le faamai i le 4 i le 6 vaiaso, ia ua sopo uma tuiga. Sopo uma le tuiga. Ua sopo uma tuiga aua o lea foi faagasolo i lenei vaiaso, manatu o nei vaiaso ia ua oo ia Aana ia le tuiga. Ua oo i tua ia Aana. Ia atonu foi e maua mai se tatou pepa o faamatalaga i se taimi, ia a le o le afiafi i le tatou polokalame Sulu Aulama, po o taeao foi i le taeao, ia mafai ona iloa tulaga ua oo i ai tuiga o le mo le silafia e le tatou atunuu. Ae tatou onosai, onosai tatou atunuu i lenei vaitau, ia o tulaga o lo o i ai le tatou faamai ma le pepesi. Tatou faaoloolomaau foi, tatou onosai foi. A o le a foi le tala e fai mai, vaega faapea tumutumu, ia, atonu foi e taua, ia aua foi tatou te faataaloaloa le tatou faamai, leaga a faapepesi oe i le faamai, ia o le mea sili lena ona faigata. A faapepesi oe i le faamai ae maliu ai se isi, ia o ai la e tua i ai lena mea? Sao lelei lava. Ia, o nai vaega na mo le silafia taulogo ai pea le tatou polokalame, ia mo le tatou Koviti. Ae o le a fai se isi tatou malologa, se i tatou faafiafiaga e vasai ai foi foe, ia toe taliu mai, ia faauma ai loa lea o le tatou polokalame i lona vaega mulimuli. Samoa ua tautau nei lau. toe taliu mai le tatou polokalame, ia, faafiafiaga tasi o tamalii o le tatou atunuu, tau le faailoaina i Pesega ma Fatuga, ia, ia Felice Mikaele. Ia. Iloa foi i le tatou atunuu, tautuaina o le tatou atunuu. Le gata i lea Fata o le ave fua i atunuu i fafo. Ioe. Sao lelei lava. Manatua ia lenei tamalii i le i lana taleni pese i Niu Sila ma Ausetalia i isi vaitau. Iloga ai foi le tatou atunuu. Ia, o nai musika e faanofo malie ai foi lenei taeao. Faatalofa i le auvaega lea e galulue faavaitaimi. Ia. Faatalofa atu ma outou. Malo lava galulue i lenei vaitau. Ia, faamalolosi. Lea faatoa Aperila tatou. Faamalolosi i feau ma galuega. Malo lava mafuta mai le tatou lotu i taeao. Ia. Ia, toe mafuta mai foi i le afiafi. Vaai le 12, vaai le 12 e aua ne i misi taimi Samoa. O le aua ne i galo lou Atua, ia, o le faamalosi ma le fagufagu lava lena a le tatou auaunaga, po o fea lava galuega e i ai, ia aua ne i galo le faamalumalu o le Atua. Alofa atu le tatou polokalame mo outou, feau ma galuega o lenei aso. Ia, e avea foi lenei avanoa e faatalofa atu ai i le susuga i le faiaoga ma le tatou au taitoafitu pe afai o maua mai le tatou polokalame o lenei taeao. E le mafai lava foi ona galo outou ia, i tatalo a le tatou atunuu ia o feagai ai ma faiva ia, e ala i le faatinoina o lea foi taleni o le lakapi. Ia, ua malo lava faafetai, malo foi le galulue. Ia, manatu lava ia, ua outou faia lava le mea sili ia, aua foi le maimoaga a si o tatou atunuu. Ia, faatalofa ma faafeiloai atu. Ia, e Taua tele lau faatalofa tau ou lavetala. Ia. Ona e matuai suiga tele lea ua i ai le tatou au. Tele le suiga. Ua ou toe faalogo foi lea ua gatigati tagata e faatali le taaloga. Ioe. Ia. E le itiiti ia le taumafaiga a le susuga i le faiaoga ma le au ofisa ma le au. Ia. E taua lau faatalofa. Ia. Ia, tau ia ina ia maua ia ni manatu se tele aua foi e toe matimati ai le isi agaiga o le faamoemoe, masalo le masina fou, ia toe faaauau ai. Ia ae malo foi i nai aiga, matua, ia aemaise foi o aiga o le tatou, o i latou o e sa fai ma ave fua o le tatou atunuu, ia i la outou foi tapuaiga ma le tatalo. E aoga matuai e le i alu ese ia Fata ma luma o le TV. Ioe. Tapuaiga o le alii lea o Makavao. Sao lelei ia. Matua gofogofo lelei i luma o le TV. Ia. Misia foi Matavao i le tatou taaloga mulimuli. Misia. Ia, aemaise ai o le onosai. O le onosai. Onosai. Pei o le o nai nai misi na o le taaloga, ia ae toe fotuai le isi taaloga Ia. Taua mo Talosia Fata, talosia ae le o ni manuaga tuga. Ia. Ia ae faafetai foi i le auuso lea na o atu e faaauau le Ioe. E le, e le. E faigata mo le mea lea alu atu i le taaloga mulimuli. Faigata. Manaia pe agaga taaloga se lua i luma atu. Sau loa le ia a o le mea la lea ua alu sao lava i le taaloga. Ia o taaloga e gata ai taaloga. Taaloga e gata ai taaloga. O le tau sailiga atu o se auala e. Tau faatoatoa le mafaufau ma tau tilotilo lelei i le aluga o le mea e le faigofie. Ia pei lava o upu foi ia e masani ai, ituaiga tama taaalo. Maua loa le avanoa, fai loa. O lou avanoa na ua tuu atu, ia alu loa e fai. Tau mai le faiaoga, e te mafaia foi e oe ona fai. Taua, taua avanoa e tuuina mai. Avatu loa le avanoa e te faaaogaina, faaaoga loa. Ia. Talosia, malo tapuai si o tatou atunuu. Tatou talosia le tapuaiga mo le isi taamilosaga le loma nei. Ia. Foi tulaga o le i ai le tatou au ia e pei ona i ai. Ia, a o le faatalofa ma le faamanuia i latou ua faamanatuina o latou aso soifua i le aso. Ia. Faafetai i le Atua ona o le tausiga, ia le gata foi i lea, ia a o le puipuiga ma le taitaiga aulia mai le aso, faamanatu ai le aso soifua. Tatalo o le polokalame, ia saga faamanuia le Atua, faamaua pea le soifua faaloaloa ma le ola tului, ia taleni ma agavaa, faamanuiaga i le tino, mafau ma le agaga i le aulia mai o le aso soifua i le aso. Manuia tele aso soifua. Ia. Tou aso soifua i le aso. Manatua foi tama ma tina tapenaga a nei fanau, ia o lo o feagai pea ma latou meaaoga o lo o faapea ona tuuina atu e faiaoga. Ia, masalo foi po o lenei vaiaso, lenei foi aua ne i galo, aua ne i galo. O lenei foi vaiaso e tatau ona toe ao mai ai meaaoga ia na avatu i le vaiaso lea na tea. Ia, ae lelei lava le aumai, a la ua maea lelei ona tapena. Ia, ona toe sauni ai foi lea mo isi meaaoga e sosoo ai. Aua o lea e faaauau lava si a tatou vaega o le Koviti i lenei vaitau. Faatalofa i auaunaga Ekalesia, so o se Ekalesia lava o lo o tautuaina le mamalu o le tatou atunuu, po o le a le auaunaga, ia faatalofa atu. Faatalofa i auaunaga a le EFKS, ia, i le atinae o le fale mataaga, ia, o le Kolisi Faafaifeau. Faatalofa atu i lau susuga i le Pule ma le Faletua, ia faapea le aiga faiaoga, ia, ma le Kolisi i Malua. Ia faapea foi le i le auaunaga a le tatou faletusi. Faatalofa atu i lau susuga i le faifeau ma le auaunaga a le tatou faletusi. Ia faatalofa foi i le Faauluuluga o Matagaluega ia ma le aufaigaluega uma, tatou Ofisa Tutotonu i Tamaligi nei, ia ma auaunaga eseese, tatou Fogafaleono, ia faapea foi ia vaega eseese o lo o i ai. Faatalofa i le Laulau a le Fono Tele, lau Susuga i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma lou faletua, Failautusi Aoao ma le Teutupe ma lou faletua. Malo lava le alafai i lenei taeao, amata foi lenei vaiaso i feau ma galuega. Faatalofa i le Laulau a Tama o le Ekalesia, le Afioga i le Taitaifono ma le faletua, Susuga i le Toeaina, ia faapea foi le Failautusi ma lou faletua, Susuga i le Toeaina, ia faapea ma le Sui o le Laulau a Fono ma outou faletua. Ia le gata i lea o le nofo a Komiti. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Malo lava le soifua manuia, malo le folau. Ia atonu o manuia pea i feau ma galuega o lo o feagai ai. Ae manatu o le tatou polokalame lea mo lenei aso Lua, amataga foi o feau ma galuega o lenei vaiaso, ia na o le fa foi ia aso faigaluega o lenei vaiaso. Faamalosi mai tatou galuega o lenei vaiaso amataina, ia tatou faaauau pea tiute ma faiva ua valaauina ai i tatou. Manatua se tatalo o lenei aso, toomaga i le tatalo, ia a foi ni faafitauli e feagai ma i tatou i le faatinoga o tiute ma faiva. O le tatalo e manatua ai foi i latou o lo o faataotolia, maota gasegase, ia faamaloloina i latou, ia toe faafoi le soifua ma le ola. Faapea foi i latou ua aafia i le Koviti Fata. Alofagia e le Atua le faataotolia ona o le faamai Koviti. Ia alofagia foi e le Atua le galuega o lo o faatinoina e le Matagaluega. Ia le gata foi i lea, faapea lea e te i tua i lou aiga, ia faapea foi galuega o lo o faatino e le au tausimai. Toe faafoi le malosi, ia aua foi feau ma galuega. Ia, faamaise le agaga o le Atua i le latou faanoanoa. Ia, valaau a le maliu ma le oti. Maua tala, ia, amia le tama ia Afa Tiro i le valaaulia e le Atua. Ia, faamaise le agaga o le Atua i le tina ma le fanau. Ia le gata i lea o aiga ma tauaiga, ia ona o le valaau a le Atua ia le tama, le susuga i le tausi Matagaluega malolo manumalo. Ia faatalofa le faamaise le agaga o le Atua i le lo aiga alii, ia ua aafia i le faalavelave, ia o le valaau a le Atua ia i le tama. Ia ae faapea foi ia le i ai aso i feau ma galuega, aua le fai mea ita tatou galuega o lenei aso. Faaauau atu galuega a le tatou EFKS TV, polokalame a le fanau, polokalame masani o le aoauli, toe maimoa mai polokalame sa i ai anapo i le tatou 12 i le aoauli, aua ne i galo lou Atua, ta o le 4 i le afiafi o le tatou sulu aulama, ta le 6 o le tatou faigalotu, ta le 7 o le tatou Samoa Taulogologo, afa o le 7, ia o le tatou tala i Vaifanua mai le ala ata 7 a Ausetalia, ia o le tatou polokalame o le Vaili i le Ato Ponapona i le po a nanei, ia ma le tatou polokalame o le Plates of Origin o le kuka, tatou polokalame kuka mai le ala ata mai le tatou galuega vaavaalua, ia ma le TV Pasefika i Ausetalia. Ia faauma atu ai foi lea o le auaunaga a le tatou EFKS TV, ia mo lenei aso Lua, ia aua lau maimoaga. Ia manuia tele lenei aso i feau ma galuega feagai ma si o tatou atunuu. Taualuga lena o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, e momoli le agaga faafetai tele, ia, i lo outou taliaina foi o ma tagata i maota ma laoa. Ia, o le a foi sa matou aga ua le tautamalii lau faafofogaaga ma lau silasila Samoa, ia, e matua atu i ina magalo ai so matou faaletonu. Tatou toe feiloai i le itula e 6, taeao a taeao mo le taimi nei. Ia, manuia tele lenei aso. Tofa soifua.